begin. 하나, 둘, 셋인데? This should begin. Be very grand. 나의 춥게 셋. 총닥트 바나랍. 조각한 셋, 베셋. 슬슬아 빠샴드립 사람들의 무르르르가 살아기시베릴 바라보릅 철탄베렘 가르랄까 Тым ағыңбар болса, артеден алқыш аласың, Башқадан келген дұшманға батырым әзі әсәйесің. Ол тым ағыңбар болса, Нұпасыр келіп ағасың, Сөзді сұлық жағасаң, Кемді болып жағасың. Иманан жақшы мінезің, Ал менен жақшы жүресің, Ұшақ айтпай түс жүріп, Бірілін тартпақ күнөзін, ұр оқылса бірілер, ұйманы жоқ деп айтат, жақ олсын құрудын, жина жоқ деп айтат. Қашқасы да көйін бе, тыққан таза күйінше, ойылдаға жалықса, жаламайды білесе, ашол бала айдып түр.